Ana na Velebitu živa u termometru spusti ispod 20. podioka ispod nule hrabri krajiški borci čvrsto drže utvrđene položaje. Ni dubok snijeg, ni jak vjetar koji nemilosrdno siječe sve pred sobom nisu prepreka srpskim borcima u odlučnosti za očuvanje srpskih teritorija. Kada smo razgovarali sa borcima, oni su nam uglavnom slično govorili. Provokacije ustaških snaga su konstantni i neprestano traju. Naši borci na te provokacije odvrćuju, ali tek kad vide cilj. Više se borimo trenutno sa zimom, ali moral je visok od ljudi, izdržat ćemo. Na pitanje što misle o previranju unutar vlade Republike Srpska Krajina, rekli su sljedeće. Pa mislim, ove borci to toliko ne pogađa, jer nije toliko politika ne interesuje. Mi se borimo protiv ustaša, imamo svi isti cilj, tako oni tamo nek se bore za fotelje, mi ćemo da ratovati i dobro. Borci s politikom i ne treba da se bave, treba da znaju samo da treba braniti svoju zemlju, odbraniti i verovatno braniti dosta dugo. S ustašama neće nikad biti mira. Srpski borci za vrijeme slobodnog vremena, između ostalog, pišu i stihove. Desilo se što su drugi hteli srpski narod ratom da podeli. 91. godine opet Srbin za slobodu gine. Liko naša krševita mila, majko naša vazda si nam bila. Širi ruke pa zagrli sina, svoga sina od ustaških mina.